Bon tardi, bon tardi Kòrsou, bon nochi Hulanda i saludo na tur esnan ku ta sigui nos sintonisando. Mi ta ripará ku kada dia mas i mas hende ta subi Facebook, ta skucha debate na Tinu, Radio Direct, ai a bira un tipo di Konseho Supremo Elektoral. Sin eksagerá, sin eksagerá, Maya riba shen WhatsApp di hendenan from nowhere ku ta pidi mi un konseho di voto. I nan ta bisa mi delantá, no bisa nos pa vota MFK pasobra bo no ke pa MFK sigui di goberno. Mas ku shen hende for di mardugá. Ta, ta, e ta impreshonante ke men di e ta un tipo di rekonosementu ke trabou a wòrdu hasi. E petroleo a wòrdu saká for bo tera, anto nos ta den rekta final. Mi a wak debate ayer anochi, e tabata un debate eigenlijk, i mi a skucha Menky Royer ku ta tin hopi asierto, un solo persona ke interkambiá ku ocho lider, shete lider, un uno ta tei. Un hende bisa mi awor ei, ta ocho lider mester ta tei, pero ta shete lider tin. Pasobra e otro un ku no a bini no ta lider. Ya. En todo kaso, importante ta e sumatoria den urna ku oposishon por imponé bula 12. Mi pronóstiko ta final, oposishon ta bai tin 13 asiento i si MFK den próksimo 24 oranan, 48 oranan sigui kometé fupa, oposishon ta bai tin 14 asiento. Ora mi papia di oposishon mi ta papiando di Manpen Parku Nashonal. Manpen Park Nashonal. Esei mi ta papia di oposishon. Mi no ta konsiderá KEM oposishon. Anto mi no ta konsiderá Lennos ku tur rèspèt p'e oposishon. Dikon? Pasobra e historial di Trabou pa Kòrsou ta nase dor di traishon i bai ku asiento di un partido pa kasualidat e lider ta kinan. Anto kiko bo bou op riba traishon, el tiro te va a salir por la culata. Soon or later naturalesa ta kobra bo. Ku tur respet p'e, ami no ta kere bo por bou op ningun bedrijf kibrando otronan ku keda shushi. Bo no por bou op ningun kas kaminda ta beton di bo bisiña bòrda ta traha bo kas kuné. Tarde o temprano Bo kas ta sker. Nada personal mi ke bisa esei pasobra mi tin experiencia teniendo un asiento pa bo sobrevivi den politica ta hopi duro mi a pasa den mi a pasa den mayoria bo no bisa tur ku ta tin un asiento a kai afo den caso di democrata mi bo horizontal tabata otro chapita mi ta tin un asiento y den apenas dieseis luna den bestuurscollege nos a bai dos asiento. Ma bira mi amistad ta riba lista di cambio ke men no ta facil bo tin un asiento bo sobrevivi. Pero ta ta kem mi ta aprovecha algun minuut horta for di Natina aki. Mi no ta kere ku mester vota pa kem. Na mi pone bon kla. Ami i mi famia tabata victima pa un temporada largo di consumo di droga. Anto un traficante di droga pa mi ta un terorista. Un trafikante di droga pa mi ta kibradó di famia. Kalke terorista na Medio Oriente ta hasi ménos daño ku un trafikante di droga. Ménos daño. Anto estando den koutiverio, kampañá pa bisa vota pa bo partido ta hopi leu buska. E ta hopi hopi leu buska. Anto ami personalmente ya no tin ideologia pa rasonnan personal. Pa rasonnan di historia familiar di mi bida, hamas i nunka lo mi deseá pa un hende ku ta wòrdu sospechá ku legio akusashonnan pa tráfiko i labamentu di plaka ku a usa pasport diplomátiko di nos pais, pasobra nos ta den Reino, pa usonan personal. Ta delitonan hopi grave i ami no por biba ku idea ku tin tres kuater milenio den nos komunidat ku ta aproba esei. Anto mi ta bis'é bon kla, so tende tin temor di papia kos. Pa mi no ta importante ken e ta. Kiko el a hasi, el a laga hasi, pero e kosnan ku ta wòrdu hasi aki nos no por aprobá nan den urna i si aprobá nan den urna mes e siente ta bai pa e grupito na poder pa nan sigui manehá poder nos pais. Nos ta den un situashon difikultoso, tristu, dekadente ku nos niun di nos no a mira e kos ei nunka den nos pais. Nunka nos no a mira. Nos a mira kasonan di korupshon, hende bai será, nan a paga nan kastigu, nan a sali, nan a bin bèk. Pero asina nos no a mira nunka i nos no ke mir'é djabièrnè di uni komo tal. Mi pronóstiko ta ku oposishon ta bai tin 13 asiento. Mi ta mira man pende hopi kresé, hopi kresé. Mi ta mira Nacional den pito cierto cobamento wil, mi ta mira Quincy tambe ta haciendo un bon trabou y mi pronostico ta esey. Señora Mort un par di minuut pa nos na tino aki, pasobra mester pone Corsou na tino. Bon tardi, con ta bay? Bon tardi, bon tardi oyente. Ya, awe druk druk, mene bo por imagina bo, pero dushi si no, campaña bo mes sa, e tin su charme tambe mene nan ta bisa. M'a mira un discurso di bo di un actividad di weekend hopi bon. Nos mester reparti en bes di keda acumula. Si nos no reparti bienes, no tin un democracia real tarde o temprano e ta bons bek riba afo. Y e desesperacion cu ta tin den nos pais cuater aña pasa tabata asina grandi, e campaña contra e gobierno anterior tabata asina grandi cu a dicidi di vota pa MFK a sabiendas kilo a pasa. Nos sa e track record. Anto mi ta bisa esfuerso cu oposicion ta haciendo, campañando contra un bedrijf, pasobra bo sa no tin e presupuesto empresarial, bo sa no tin un pochi di miyones di florin pa campaña, pasobra bo sa no ta un empresa, bo sa ta filosofonan, pensadornan, ideologonan, politiconan di carera ku no ta traha empresarialmente, bo ta vota pa mi, bo ta financia mi, mi ta na bo tal proyecto, tal proyecto. Anto e competencia ta inhusto den termino material, pero den termino spiritual bo por haci kico bo ke, bo no por gana, bo no por gana. Pasobra al fin y al cabo democracia ta un spirito, awe ta cumpli, mi ta corda cuanto aña cu Carlos Marx a fayece. Anto Eduardo Galeano den un literatura el a skibi algun aña pasá, 11 hende ta tin na su entiero, 11 hende. Su famia, anto el a bisa tambe te homber ku mas a skibi riba sèn, te homber ku menos sèn ta tin. Ke men di un apartamento finansiá dor di Federico Engels na London, el a produsi Das Kapital, el a muri ku 65 aña na 1883. Mi a gosa e e e e planteamento, mi a kaba di hasi awor ata ei. E hòmber ku mas a papia di sèn den kapitalismo, e kos ku ménos e ta tin ta sèn, el a muri pober, pober, pober. Anto mi mama a siña mi, mihó bo biba den un pais, bo biba pober den un pais riku, ku bo biba riku den un pais pober. Anto ta esei segun mi Suzy Römer a bisa den su speech. Nos tin ku repartí bienes, mester bin un reparto. No ta hustu, mester drecha bario. Anto si esei ta nifiká kome sla, nos ta kome sla, pero at the end of the day, ami semper a bisa, apesar ku mi ta sosiólogo objetivo, spiritu ta gana material. Anto ora material sulfurá, spiritu mes ta sòru pa e bai. Si, Nelson, wak, e kos ta basta simpel si e hende ke ègt opservá. Si bo mira, hotelnan rikísimo ta wòrdu traha den nos pais. Natural ta invershonnan djafó, hende ta bin ku nan sèn, nan ta traha hotel. E sènnan ku nan gana ta bai afó bèk. Kiko ta keda pa Kòrsou? Trahadónan ku haña un trabou ta haña un salaris, anto tantu e kompania komo e trahadónan ta paga belasting. Pero bo mester komprondé ku un ekonomia asina riba e tipo di turismo ei so lo no hasi e pueblo di Kòrsou felis. Komo polítiko, bo tambe tabata den polítika hopi aña, si bo ta un hende ku kurason pa bo pueblo, e loke ku bo ke ta un pueblo felis. Anto un pueblo felis e mester tin un par di kos. E par di kos, por ehemplo, ta ku e por garantisá su yunan un bon edukashon. Ku nan por bai skol, nan por haña lès, si nan ta keda atras nan por haña bijles. No ta esun ku sèn so por paga bijles pa saka su yu dilanti. No, tur mucha. Tur mucha mester tin akseso na formashon kultural, na arte, formashon filosófiko, formashon sientífiko. Anto ta un kos ku e pais ku nos ta biba aki aden ta produsí sufisiente, ta sufisiente riku pa nos por paga p'e. Un otro kos ku bo mester hasi pa tur hende por sinti nan felis ta ku tur hende tin aseso na dòkter. Por ehemplo, awor aki na pa dòkter di wowo, mirando e loke minister di Finansas a hasi ku CMC, favoresé Advent, despues Advent mes a pega kuné, nos no tin dòkter di wowo sufisiente. Ke men, si ami ku bo tin un problema ku bista, nos por keda hopi largu pegá asta pèrdè bista. Poko dia ei ta ami mester a intervení, m'a yama inspektor pa un kaso kaminda e hende mester haña mene poko tubu den wowo, aparentemente ta un operashon hopi fásil, anto ku ta skapa bo bista, ke men skapa bo wowo, bo ta bo no ta bira siegu. E persona aki tabata na rant di bira siegu, el a kuminsá pèrdè bista kaba, ora ku ami pasó di mes mi tin mas lié akseso dor ku mi tabata den polítika hopi ten, m'a bisa inspektor, inspektor a bisa imposibel no por, el a pone pia abou, e persona aki a wòrdu yudá. Awor, kuantu hende mene persona aki no ta keda sin e ayudo ta pèrdè bista? Mesun kos bo ta mira diabetes. Diabetes den nos pais ta haltu. E diabetes haltu aki ta kousa, por ehemplo, ku hopi hende ta pèrdè pida man òf pida pia. Totalmente inecesario. Mesun cos e presion halto. Door di nos sistema di come, cu por cierto ta un herencia di sclavitud, cu nos ta come cierto cosnan hopi salu, no salu, e e hypertension aki ta pone cu hopi hende ta haña, por ehemplo, atake cerebral, Asta yòn. Mi konosé un hende ku a haña elei ku 35 aña. Imaginá bo, ku 35 aña e persona aki no por traha mas. Henter su bida e tin ku biba mene mitar mata, mitar delikado. Anto asina mi por sigui. Ke men un pueblo ta felis ta intre importante tambe pa e tin akseso na kuido. Tambe na trabou. Ora bo kaba skol, bo mester por sea bo tin sigui un fishi ku nos mester duna muchu mas respèt. Paso wak kuantu un mèsla ta kobra, por ehemplo. Un mèsla bono e ta gana mas ku abo òf ami. Bo kue un karpinté, un bon karpinté, un lasdó, un loodgieter. Nos a laga tur e trabounan ei bai atras, nos ta importá hende pa hasi nan, anto nos tin hende ku ta bon den nan man, bon den profeshonnan práktiko, pero nos no tin e edukashon pa nan. Anto nos ke fòrsa nan den e edukashon, laga nos bisa kognitivo, di di kalkulashon, idioma, rekenen en taal. Anto e mucha ei ta keda infelis en ta un bon trabou. Ke men tur e kos ei huntu nos por sòru p'e, anto riba tin un pueblo felis. Esei ta bo meta, un Kòrsou salú, un Kòrsou felis. Anto bèrdat m'a bisa, i mi ta bolbe ripitié, ku mi ta orguyoso un korant lokal a analisá nos nos programa pa bai bai elekshon kuné, anto el a bisa e programa di Manpen ke repartí pobresa. Ke men nos no ke hende pober, pa pa mi parti tur hende ta riku. Bo komprendé? Mi no tin nada kontra hende riku, pa mi parti nan ta sumamente riku. Loke mi ke mira ta ku e hende pober tambe tene bon. Ke men eigenlijk bo no mester tin e Klase pa mi a mes na mas pober. Tur hende mester ta middenstand pa riba. Anto, pa bo logra esei, bo mester tin bon bibienda. E barionan ku nos tin, si bo kana den nan, Nelson, ta p'esei tin partido ka rabia ku mi pasobra m'a habri e bèrdat afó. Bo kana den sierto bario, bo ta mira ku, por ehemplo, no tin tròtuar òf tròtuarnan ta kibrá òf mata ta krese riba nan òf e hendenan tin miedu di kana anochi pa motibu atrako òf kachó ta kore bo tras pasobra ta trupa trupa di kachó tin masha peligroso. E bario no tin mata ku ta duna sombra den dje. Ke men e barionan no ta habitabel. Barionan moderno ta nifiká, i nos a tene un kongreso riba e koi, ku bo ta ban sòru pa e barionan ku nos tin kaba i bario nobo, bo ta tene kuenta ku e mester ta habitabel. Ke men e mester tin bèrdè, e mester, bo mester por kana, mester por tin un plenchi. I si bo wak tempu ami tabata minister di VVRP dies aña pasá, Mi no tabata basha asfalt anto bisa esei ta infrastruktura. Mi tabata traha mene na Santa Elena, mene na Boca Samí, mene na Jaro, mi tabata traha plenchi, asera, tur e kos ei. Por sierto mi tabata den Jaro, pa mi daba un ehèmpel, nan ta bisa mi ku e edifisionan grandi ku nan a traha, ta bisa nan sa pito haltu einan, niun hende no papia ku nan. Nan a himba kaso kwes di nan ta niet ontvankelijk, pero e edifisionan, nan a mustra mi kas ku tur nan bista, kas di shen aña ku ta tin bista riba laman, gewoon a laga hende traha flat dilanti nan ku nan no por mira laman mas. Otro kos tambe a laga un grupo traha un hotel, no ta tini informashon pa nan, ta tin un informashon promé ku señor Cooper sinta, pero despues no mas, anto henter e plannan a kambia, hende ta kumpra kasnan rondó, anto nan ta haña nan ku un hotel ku nan no sa kiko di bira, pero e tin nan. E piskadónan di Zakitó a bisa mi ku ta bezig ta bager, ta saka tera ku metal pisá, pone riba kantu, nan sa ken ta hunga den tera òf pasa den tera, nan por piska mas, pero nan a pidi gobièrnu Masha hopi bia ku un kombersashon, anto gobièrnu no ta duna nan e kombersashon. Ke men, por ehemplo, p'esei nos ta bin ku konsehonan di bario ku lo bira un lei despues ku gobièrnu ta wòrdu obligá, kalke gobièrnu despues nos tambe, pa sinta papia ku e bario. Ke men, pa mi ta hopi korto, bo mira Kòrsou ta den un estado di desareglo, di falta ku kumplimentu ku lei, Tráfiko ta ilustr'é pa bo, bo tur e hende ta pasa lus kòrá, ta kore trae stuur, ta app, ta kore iresponsabel, ta bebe alkohol, kore. Anto e mes un, laga nos bisa, desorden ku bo tin den tráfiko, e ta den e kosnan ku bo no ta mira tambe manera den funshonamentu di bo demokrasia, pero tambe ora bo drenta bo barionan kaminda hende ta biba, bo mira kon shushi ta E kos ku bo bisa kaba falta sera, tin riol kibrá, ke men awe kloaka den diferente bario ta bin ariba ku holó insoportabel. Ke men tur e kosnan ta bisa bo ku si bo ke un Kòrsou pa felis, bo mester repartí e rikesanan ku e barionan atras ei, tambe bo por hasi un bario dushi pa biba den. Tin un punto no ku ta di preokupashon i atenshon, industria di turismo. Aña pasá orkan a pasa na Acapulco ku ta e destinashon number un by far den Karibe despues di Paris ku ta e siudat ku mas turismo ta risibí pa aña. Ora mi a bai lesa, analisá, wak reportahe, lesa buki, rapòrt, E siudat ku mas pobresa na México ta Acapulco. 63% di e siudadanonan di Acapulco ta biba riba rand bai abou. Ora bo wak Punta Cana, mi a kaba lesa bo minta ku despues di Constanza, munisipio Constanza, pegá ku Guanabacoa, Santiago, pa esnan ku konosé Repúblika Dominikana, despues di Constanza ku ta e munisipio mas pober, Punta Cana ta e área di mas pober di Repúblika Dominikana. Anto bo ta wak e turismo ta krese, bo ta wak hotel ta wòrdu traha, pero e realidat sosial manera bo ta biba si mi a gosa, ma mi tene wardá tambe. Bo speech djadumingu, bo intervenshon mi kere ku ta djadumingu di repartishon. Pasobra bo por tin kuantu bonansa ku bo ke, bo por tin kuantu entrada ku bo ke, si e reparto no ta hustu, Tarde o temprano e ta kobra bo. E ta bai kobra bo den tur solo kos. Nos ta subestimá tin bia muchanan ka studia, ta bin ku diploma, nan ta wak nan mama den situashon. Nos ta sembrando teror. Nos wak e matamentu di otro, e kaminda kòrtiku pa haña plaka, atrako lanta e bo minta. Mas informashon ofisial ku un batayon di polis huntu ku imigrashon. A bai shete konstrukshon na Kòrsou kaminda ta wak tradónan ilegal. Mi no por kabe komprondé dikon den pita elekshon, pero el a tuma un lugá nan trabou tin ke ber. Awor, señora Römer, ki ba sinti den kaya? Manera bo a kabe nara un situashon deplorabel, bo a kabe nara bo eksperensia den barionan. Komo ta sinti bo despues di tin tantu aña den kampaña, baña bo den e kampaña aki, konfrontá bo mes despues algun aña ku bo ta den PN, lider di PN, bo tabata aktivo pa partij politiek, bo a bai bario, bo a papia ku hende, ki bo ta sinti den e hendenan? Preokupashon, tristesa, soledat? Sí, sí. Hopi preokupashon, tristesa, soledat, abandono dor di gobièrnu, ku niun hende no ta papia ku nan, ta manera niun hende no ta kèr. I te kos ei m'a bisa ta peligroso, pasobra si bo analisá Venezuela dikon Chávez por su pia por a kue tera, Ta pasobra e hendenan tabata asina pober versus e hendenan asina riku meneer den Jan Sofa, den Grote Berg, den sierto barionan nobo ku nan ta traha. Anto e ora ei e laga nos bisa e hende meneer un Chavez ta haña chèns pa bin ku un politica ku di otro banda ta bai muchu leu i asta ta destruí e ekonomia. Ke men bo mester tin un balansa. Anto si bo wak e desaroyo di turismo Mene tur kos, e desaroyo ta bon pa nos haña entrada, pero bo no tin ku laga e sali fe man. Bo mester definí mas skèrpi ta kit sort di turismo bo ke i te unda bo ke yega. Pasobra manera bo a bisa di un Alcapulco, pero tin sierto loganan manera Creta, kesena na na Europa tambe, ku dor dje turismo tur preis den e pais ta subi. Ke men si antes nos ta ban kome Un piská nos ta paga bintisinku florin pa e piská, un bon funchi piská, bo ta bisa ya e ta karu pero ya m'a kome m'a sali. Awor aki e mesun kuminda ei ta sinkuenta eldu pasobra tur kos a bira euro. Anto ora tur kos bira euro e kosnan ta bira muchu karu pa nos ku ta lokal. Pa kolmo bo tin hopi beach ku ta será òf ku nan ke sera òf ku bo ke bo tin ku paga, anto siendo ku tin maneho pa kosta ku tantu señor Whiteman a kuminsá kuné i ami a sigui riba dje, mi tambe a traha un plan di maneho, pero e plannan di maneho ei ta manera e gobièrnu aki no sa di nan eksistensia, siendo ku ta plannan ku a pasa Konseho di Minister i nan tei den GMN. Esei tambe ta duna un rabia, ke men E hende lokal, si bo no lag'é krese den su bienestar ku e turista, e ta bai haña rabia riba e turismo. Nos no yega einan ainda, pero bo ta kuminsá mira kaba, por ehemplo, riba Facebook ku hendenan ta reklamá ku nan a bai un beach ku semper nos ta bai ku nos jug, awor ta stul bo tin ku hür. Ke men e tendensia di Di ku bo ta bai haña ki ratu hende kontra tei kaba. Bo tin ku hiba un maneho pa bo duna e yu Kòrsou espasio pa e por keda trankil anto e interkambio entre dje ku turista ta bon. Ke men bo mester bisa ta kua te unda bo ta bai ku turismo to. Anto Tur e tipo e kosnan no ta sosodé. Kosto di bida subi enormemente na Kòrsou, pero bo no ta tende un gobièrnu ta splika, tende mi ta bai hasi tal pakete fiskal, por ehemplo mi ta baha loonbelasting manera nos a bisa, foral riba e grupo di middenstand ku nan ta haña un alivio. Bo no ta tende e gobièrnu aki ta bisa nada dje tipo e kosnan. Anto E hende sintá den e bario ei, changá den e bario, sin bèrdè, solo ta kima, e kloaka ta habrí to el e stinki riba dje, poko poko e ta kuminsá kushiná. Anto ta esei m'a atvertí p'e, pa nos no kana drenta un situashon manera na Venezuela, pasobra ku bon maneho, Nelson, bo ta evitá tur e kos ei. Ke bon maneho ku hende su skol su yu ta bai skol, e tin un trabou, e por yega na kuido médiko, ba drecha su bario, en ta sinti ke mester bin ku niun sorte revolushon ku ta laga nos bisa kibra henter ekonomia, sea a la trinta i mei òf a la Chávez, pasobra bo tin e bon kuidá. Anto pa bo kuida e hende bon, loke bo ta hasi, por ta ta un terminologia estatal òf muchu finansiero, sta di presupuesto, pero ta loke bo ta hasi ta bo ta traspasá fondo di un pa otro, bo ta hasi overheveling, nos ta bisa, bo ta bo ta kobra esun ku skouder mas hanchu, e ta paga mas belasting, pero ta pa bo por hasi kos pa esun mas pober. Por ehemplo, nos ta bisa e hende grandinan ku nan ta keda bou di un mínimo ku bo mester pa bo yega. So e AOW ta poko poko bo por subié te e 1500. Bo ta duna nan un karchi kuminda, 350 florin pa luna, ante ta yuda nan. Dus bo tin ku hasi tipo di kos ei pa bo gana bo hende grandinan kome sufisiente i salú, na mes momento ku bo ta traha ya banda riba e kambionan fundamental di lei ku bo tin ku hasi. Ke men, bèrdat, mi ta para tras di loke mi a bisa, ami ta orguyoso di ta forma parti di un aliansa ku ta mira ku bo bo ta laga rikunan ta bira mas riku, anto pobernan ta bira mas pober, pero bo tin ku sòru sera e gap ei. Nos ta sintá riba un berdadero time bomb. Den Amerika Latina ta papia di pobresa, ta papia di marginalidat. Marginalidat ta bo ta onder de grens i ta miles di hende. Un bon papiadó, un bon orador ku konosementu, studiá, prepará, ku un kapital ke por organisá un movimentu revolusionario, si e gobièrnu ku ta bai sinta aki no hasi e trabou, nos ta den problema serio. Bo ta mira den Amerika Latina ku gruponan kriminal kada dia ta influensiá polítika mas ainda. Finansiá kampaña, traha apartamento, nan ta kumpra outo, nan ta hür. Colombia tin el Clan del Golfo, Colombia tin e guerrilla ELN ke tu bai ta traha ku un poder enorme, enorme, enorme finansiando, kumprando politikonan. Nan si ta wak lokual ta bini, nan si ta penetrá. Ami ta bisa, elekshon aki pa ami, despues di Autónomo den Reino 54 bin ariba ta esun di mas importante den nos historia. En ta trata di un diskushon di restrukturá Antias ku lei di konsenso ku koho. E ta bai muchu mas ayá, e ta bai den rais di nos propio eksistensia. Nos no a lanta Konosé Kòrsou asina di. Nos no a wòrdu kriá susi, abo tampoko, nos niun eduká asina aki. Anto e ta tùs bo alma, e ta tùs bo kurason, anto bo ta haña bo ta bai drenta den un fòrti ku un parlamento ku un sin fin number di kosnan ku no a wòrdu hasi kaminda di e formanan pa hasiel, anto a kohe Eleccion a ser un carnaval cu banda, cu franel, cu videoclip sin contenido. Segun mi, mi ta mira asina, ya no como ex politico, como sociologo, nos a yega n'e ultimo stacion. Pasobra dos cos por pasa, nos comunidad por zwaai bai. Bisa bon, laga hulandesnan bin controla loga aki, un grupo cu senta yama un referendum basa riba nan interesnan, anto un otro un grupo ta bisa nos ta ban radicalisa. Esey a wordo intenta caba, na mi reconoce mi persona, Helmin Wiels, nos no a logra, cos a sali fe man, el a wordo asesina, a retira fo'i politica pero Lo sali hende nobo, anto mi ta kere ku bo preokupashon ta bai muchu mas aleu ku statüt, e ta bai mas aleu ku pago di debe, ku refinansiamentu, e ta bai pa e ser humano. Anto nos a bin dal e ora den Dòktor Da Costa Gomez, einan nos ta na e momento aki. E pensamentu sosial kristian, e lucha di dòktor, e formashon di nos hendenan, nos ta bin dal den un Gilbert de Paula, nos ta bin dal Den e grandi nos ta bolbe dal den Maria Liberia Peters ku kiko nos ta bezi. Mi ta lesa señora Maria Liberia Peters tin bia riba e grupo di Academia Generacion Nobo preocupa. Anto bo ta mira un generacion di relevo, bo ta mira ku esnan ka bin pa venga, esnan ka campaña contra bo persona, esnan ka bai ku bo asiento. Ta bon, m'a bai ku bo asiento, m'a campaña contra bo. Bon, m'a sali afo, great. Bosnan a gana e bataya. Awor, ki bosnan a hasi den e kuater añanan aki? Ki bosnan a logra? Bosnan a saka par pafó, bosnan a sòru pa Suzy no ta minister mas. Anto ora un lider di tur tempu manera bo. Mi ta bis'é públikamente, mi a bis'é den mi análisis mañan kama tre. Dos bia prome minister. Hoben minister di hustisia, bo a lanta departamento di hustisia, bo tabata hues, bo tabata lider dje partido mas bieu existente den nos pais na edad yong. Bo tabata hues, bo tabata miembro di parlamento, miembro di conseho insular. Anto ora bo saca bo cabes bisa esey, ora bo wak rondeo bo, unda e sobranan ta? Unda e hendenan ka bai ku penshun ta? Unda e hendenan den politik ta? Algun di nan a fayesé, ta nos a sobra. Anto mi ta kere ku bo ta un balor totalmente agregá. Si bo ta den man pen òf bo ta den demokrat, unda ku bo bai, bo identifikashon i bo identidat di konosementu, mi ta bisa di kurason, Real, esaki ta politik mi ta sinti, di kurason, Dios na bo bida i salú. Dios na bo resultado, resultado elektoral na bo fabor, abo, manera abo, man, par, nashonal i sinta na mesa 22 di mart bisa nos no por sniki mas. Nos tin ku wak interes personal, nos tin ku wak karera politiko, nos ta bayendo un generashon nobo. Kon bo ta mira si no sigui manera nos ta bai, ki ta e pasa ku nos sui? Ban pone no tin elekshon, e gobierno ta sigui un aña mas. Kon bo ta mira ki ta bin pasa? Segun ami, di un of otro manera, e partido na mando ku ta MFK, el a blind hopi hende. El a blind hendenan ku kosnan ku e ta usa sèn di gobièrnu de facto pa core campaña. Por ehemplo, e manera cu el a duna Bashir premi, cu no ta algo structural, e manera cu el a parti bonus, tanto den gobierno como afo. Pa contento cu mi ta pa tur hende cay un Bashir premi y un bonus, pasobra semper ta yuda, e no ta un cos structural haci, e ta un cos net prome cu un eleccion, eigenlijk pa bo cumpra voto. Anto, Ta mesun kos ku karchi karnaval. Bo bo ta kumpra karchi karnaval pa ámtenar ku plaka ku ta nos tur a trape. Bo no ta hasi grasia ku henter e pueblo. No, bo ta hasi grasia ku un grupo spesífiko ku bo a skohe pa bo hasi grasia kuné. Anto bo a kohe un grupo di karnaval ku bo ta favoresé pasobra ta serka dje bo ta kumpra karchi. Bon, bisa laga bo kumpra fetur algu. No. Ke men bo ta mira ta un maneho di favoritismo pisá anto ku hopi hende ta keda afó. Anto banda di esei bo ta organisá kosnan manera di GMN pa grandinan, pero ora bo wak e opzet di e kos, e kos ta puru polítiko. Ke men kosnan ku nunka tabata wòrdu hasí asina. Bo ta saka un aviso ku hendenan por bai tuma t-shirt di un partido polítiko den fundashonnan i fundashonnan i tambe kono se yama nan entidatnan hurídiko NV-nan di gobièrnu. Bo ki mishi ku bo ta manda hende bai tuma t-shirt di un partido polítiko MFK den e kaso aki na Carmabi na na ABC na Selikor e ta gewoon abnormal. Awor hende ta rabia ku ami pasobra m'a señal'é, e fanátikonan ta ataká mi ku m'a señalá e kos ei. M'a señalá tambe ku, por ehemplo, e komportashon di un mandatario semper bo ta eigentlik bo ta un mandatario su komportashon mester ta mas mihó ku di normal. Segun ami, pasobra tur ehèmpel bo ta duna. Ta p'esei ora bo ta tuma medida, bo ta tuma medida riba bo mes tambe. Ku mester entregá, por ehemplo, for di bo salaris, e promé salaris ku bo ta kueta esun di e mandatario pa bo duna e ehèmpel. Pero nos a mira un tendensia ku nada di eseinan no ta bèrdat mas. Ta bini ku kosnan manera bailo di ministro, ku ami no ta adekuá si mi tin un yu hòmber chikí pa tin ku bai baile ku ei. Ta bini ku un minister di hustisia ku tin dames ta baila den un kome un bikini. Awo, mi ta komprende ku ta leuk, pero un pre, un, un fiesta privá si abo ta haña leuk. Pero awor bo ta hasié komo minister di hustisia. Anto, paso mi kritiké, bo ta un grupo di hende ku ta ataká mi personalmente papia tur sort di kos, ku pa mi bisa serio, Nelson, ami e konan ku nan ta papia mi di kunes, pasobra ku bo bin bisa mi mi ta gordo, si mi sa ku mi ta gordo, abo bai wak den spil, ami por baha, mi sa ku abo por kambia kara ku bo tin. Pa ku Ba komprondé si ta koe chambon bo ke papia, mi por bira maestro den dje. Pero ami ta interesá den esei, mi ta interesá den kon ta usa plaka di un pueblo ku tin mucha ku hamber ta bai skol te awe, ku tin proyektonan privá ta kana pa sòru pa 800 mucha, pa sòru pa 200 mucha. Mi konosé un proyekto privá den banda abou ku e famia ki tur dia ta sòru pa 20 kuminda kayente pa 20 hende den banda abou. Gewoon un famia privá. Anto e riba ta bisa, tanten ku nos tin nesesidat ei, nos ta gasta plaka na fiesta grandi, ku nos ta gasta plaka e gobièrnu, nos ta gasta plaka na karnaval ku ta plaka e gobièrnu, ami no ta di akuerdo. Anto e di dos elemento ku bo a bin kuné, dos banda di kore kampaña ku plakanan di gobièrnu, bo a trese kon sierto komunidatnan ta korumpí ku mafia ku gèng. Kòrsou a keda señalá apenas siman pasá ku mafia italiano a drenta Kòrsou. Ke men nos tin mafia italiano akinan. Ba tende nos prome minister papia na serio riba e problema òf nos minister di hustisia papia na serio riba e problema. Al kontrario, nos tin un minister ku no ta papia kuater aña kaba, no tin rueda di prensa. Nos tin un ministerio públiko ku ta bisa bo, mi Eigenlijk ta bisa bo mi mannan ta mará, mi no tin kapasidat pa mi investigá kasonan manera Giro, manera refineria, manera Ennia kaminda miyones i miyones nos no sa unda nan a bai, anto ta pueblo tin ku paga p'e, anto no a sòru den e kuater aña ei pa e Landsrecherche ku e Ministerio Públiko por haña sufisiente hende, sufisiente material, profeshonalnan ku por atendé ku e kaso grandinan aki. Anto e ami ta bisa e komunidat aki ta den un peliger, pero e no ta mir'é, pasobra e simpel kos ku no tin un rueda di prensa e ta e ta kibrando nos demokrasia. Ta p'esei nos komo man pena bisa Pa kalki partido ku kere ku nos por goberná kuné, e mester komprondé ku e puntonan di demokrasia ki nos ta laga nan bai. Ke men, pa kuminsá, rueda di prensa tin ku bini bèk tur siman. Pa kuminsá, bo mester tin e dies minüt ku minister president. Ministernan tin ku bai Staten den e tempu stipulá. Mester kontestá pregunta di Staten segun e protokòl di Staten. Paso ki mishi, ki mishi un parlamentario ta hasi su trabou? Hasi un seis pregunta masha al kaso, sin akusá hende di nada riba supsidio. Puntra minister di Financiën ta kiko bo maneho ta pa ku supsidio, ta ki kriteria bo a usa pa selektá kompanianan, kon bo ta midi e efektonan di e supsidionan ku bo ta duna, basá riba kua lei bo a duna nan. Anto ta bin un karta di tres página ku ta lastra e parlamentario, den e kaso aki señora McWilliam, anto bo ta lastr'é papia yen ku e chambon di gobièrnu anterior, E señora keda lastra, pero e preguntanan ku a keda hasi na bo, ku ta preguntanan ku ta pas den e derechi di budget di Staten, pasobra ta Staten tin ku disidí riba e budget di pais, bo no ta kontestá. Anto, mi ta bolbe ripití bo, Nelson, lo mi no stòp di papia. Despues elekshon tampoko. Nos pueblo mester komprondé ku ta asina ki bo ta kana yega poko poko den un situashon manera Venezuela ta awor aki ku Maduro, anteriormente ku Chávez. Anto no ta un situashon ku nos lo ke lanta nos yunan aden. Nos ke lanta yunan liber, yunan ku ta kome tres bia pa dia, yunan ku por studia segun nan talentonan, nan por funshoná, nan por tin un trabou, nan por traha un kas. Awor aki un hende ku ta un enfermera, un hende ku ta un polis, un hende ku ta un maestro di skol, e no por traha un kas middenstand pasobra e kas nei, Nelson, nan prijs a bira 400, 500 mil pa motibu di e turismo ku ta pusha e prijs na haltu pa motibu di e euro ku hulandesnan ta bin kumpra kasnan kuné. Anto tin leinan, mene na Hulanda mes, nan tin un vestigingswet ku kaminda bo ta hasi e koi imposibel. Bo ta pone gewoon ku e hendenan ku kumpra un kas, nan mester ta mará na e pais, nan ta biba na e pais. Masha leuk pa e hulandesnan ku tin un di dos kas na Kòrsou, anto ku nan ta hür ku hendenan ku ta bin ku fakansi. Pero nos ta bira mas pober. Nos ta biba den sharo, anto nos ta haña. un palasio dilanti nos ku e flat, e flat di mas chikí den dje ta 1.5 mion euro. Esun den top ta 2.1 mion euro. Ta kua di nos por afford un kas asina? Pero ta nos ta isleñonan ka lanta riba un isla ku tin laman blou. Nos mester por disfrutá di nos laman. Un ta esei Dios a regalá nos. Dios a regalá nos un isla presioso ku un laman blou. Pa mi, tur hende ta bon bini, Nelson. Tur hende ta bon bini. Pero bon bini den mi kas. Abo, Nelson, un por drenta mi kas bin dikta kiko mi tin ku kushiná òf ki sorte televishon mi mester tin òf ki sorte stul pa sinta den dje. Bo ta wèlkòm pa bo bini, pa bo bebe loke mi tin, partisipá den mi kas. Ke men turismo. Hendenan ku ta bin djafó, nan ta wèlkòm pa bin partisipá den mi kultura. No ku ami su kultura tin ku kambia, anto ami no por haña un trabou, ami no por kumpra un kas. Anto esei ta sosodiendo ku nos pueblo. Anto ami ke pa nos pueblo habri su wowo, pasobra último kuater aña e kos a bira pió ku nunka. Mi ta mira un aviso ku e minister di VVRP a kab'é saka, ku el a duna shenti piku pèrmit pa traha konstrukshonnan riba un miyon. Awo bisa mi, ta kuantu di nos 150.000 alma ta den esnan ku por traha konstrukshonnan di mas ku un miyon? Bo por bisa mi esei? Na mi pone esniki, pa tin kontinuashon di MFK den Fòrti, pa bin gabinete pek Pisas tres. E kontinuashon di e kaos ku tini, un partido mínimo di oposishon lo tin ku duna sosten na e partido MFK. Nan so no ta yega 12, nan so no ta yega 11, nan ku e partido aliado di nan kem lo no yega 11, ke mende ta un partido, organisashon polítiko di oposishon n'e momento aki so por perkurá pa MFK sigui na poder. Anto mi ta puntra mi mes, te na unda tin konfiabilidat den partidonan di oposishon ku esaki lo no tuma lugá? Pasobra señor Pek Pisa lo no kambia, señor Silvani muchu ménos. E parlamentarionan ku ta bai tin di MFK den parlamento ta e mesunnan, algun ménos, pasobra nan ta bai tin nuebe, e mesun kalidat, nan punto di bista ta igual, nan kompromisonan ta igual, falta di vishon, nan interesnan ta igual. Anto mi tin mi tin kuriosidat pa djasabra mi hende lo mi ta sumamente alerta ki ta bai pasa ora e votonan wòrdu ekspresá. Anto pasobra oposishon mester negoshá koalishon, pero un momento dado tin kos komo polítiko, ideólogo, pa prinsipio, pa humanidat un hende no ta hasi. Anto esei ta un preokupashon ku mai ariba di mas ku shen hende, mas ku shen, mi no ta eksagerando, riba WhatsApp. Ki garantia nos tin ora nos vota pa tal partido nan lo no forma ku nan ta bai negosha, nan ta bai papia repartishon di kartera. Esei es e partido politiko den oposishon ku na e momento aki sali fiha un posishon e ta bira e ganador denter di e kompetensia di partidonan di oposishon. Mas sintié nan ke klaridat. Ki ta bai pasa? Nos vota bosnan, boso ta forma ku MFK? Tin duda, kampaña kuminsá kontra e Partido Nacional ku nan tin puramente kurá e hendenan ei for ke duidelijkheid, inklusive mi mes. Ki bo ta pensa di e ángulo aki? Wak, E kos ta masha simpel. Awor mi a kabe duna ehèmpel ku e minister di VVRP ta orguyoso ku el a duna 667 pèrmit pa konstrukshon riba un mion florin. E 667 pèrmit ei no a wòrdu duná na abo ku mi, na e oyente ku t'ei. E 3.2 miar ku MFK a exclui, anto cu señora Albertina a pasa den su programa como minister di Financiën ta priminti e hindunan di Imana prome cu eleccion di bia pasa ke ta duna nan exoneracion. Natural algun di nos a haña un chipi chipi den e exonerashon, pero e miyones grandinan ku a wòrdu exonerá ku ta sèn dje pais aki ku nos por a traha mihó bibienda, mihó bario kuné, a bai pa un grupo di komershante. Awor, m'a bisa bo kaba ku nos ta pone kosnan manera demokrasia riba mesa. Nos ta pone riba mesa ku mester tin rueda di prensa. Nos ta pone riba mesa ku mester tin repartishon hustu den pais aki. Na momento ku nos pone esei, di mes lo bini duidelijk ku kua partido bo por goberná si òf no. Pasobra kada bes ta puntra e pregunta si nos ta goberná ku MFK si òf no. Wak, bo tin ku respetá voto di pueblo, pero bo por bisa pueblo si pa e komprondé ku e echo ku un partido no ta demokrátiko, anto nos ta demokrátiko, kiko e ta nifiká? Bo mes por konta un ku un ta dos, tòg? Si bo ta bisa un partido bo mester bai rueda di prensa, pero nan no ta hasié. Nos a bisa duidelijk, si nos yama un minister den parlamento, no, e minister no ta bin, nos no ta sostené e minister ei. Anto, pa kolmo, no ta nos a eskluí niun hende, pasobra hende gusta hunga ku sentimentu di pueblo, ai si, e pobresitu MFK-nan, Ke kua partido a ekskluí nan? No. MFK a bisa ke no ta traha ku par, el a ekskluí par, anto el a ekskluí Partido Nashonal dor di trapesa ke for di e gobernashon ke tabata den dje sin niun motibu bálido, pasobra dos parlamentario ta hasi nan trabou. Anto de fakto el a ekskluí tur otro partido bisando ku e ke 12 pa e goberná su so. Ke men el a El a bisa duidelijk ku eigenlijk e no ke niun partido pa goberná kuné. Ke men ami ta kere ku e pueblo tin sufisiente klaridat dor di e splikashon ku mi ta duna. Anto ke pone mi den un bloke pa ami bisa ku mi no ta traha ku un partido òf si mi ta traha ku un partido ku konsekuensianan elektoral pasobra sierto hende ta rabia, sierto hende ta gusta, ami ta bisa no. Analis'é patronchi bo mes un bia mas. Partido MFK tabata den gobernashon ku Nashonal. Na saka Nashonal afó paso dos parlamentario ta puntra basá riba kua lei minister di Financiën a duna komersiantenan mas ku 3000 miyon el a duna nan pa el a saka nan afó. E a bisa esta MFK ke no ta traha ku par. E a bisa ke ke 12 asiento òf mas pa e so goberná. Ta kua partido ta ekskluyendo otro partidonan riba Kòrsou? Ta MFK tòg? Ta nan bo mester puntra ku ken nan ta bai traha pasobra eigenlijk nan no ta laga niun hende pa traha kuné tòg? Nan so ke traha. Ami ta bisa si mi tata den elekshon aktualmente sea ta MFK of ta nos. Kla, pasobra ta un asuntu di demokrasia, ta un asuntu di maneho, práktika polítiko, korupshon, abuso. Pero kla, mi ta komprondé, mi tin ku komprondé ku nos tin ku respetá regla demokratiko. Paso mi no ta kere ku MFK lo nase di nobo, nan lo kambia. Mi no por mira un señora Suzy, mi no por imaginá mi anto den parlamento su asiento ta sostené señor Gilman Pisa komo primi. Mi, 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 mi no por mir'é, pero politik, hende ta kambia, bo ta revisá, bo ta redidirekshoná. Mi no ta bisa ku tin ku ekskluí MFK i bap dal e klabu riba su kabes. Un ta nos komo komunidat ke ekskluí MFK. Ta MSK a disidí ke ta ekskluí par, anto ke 12. Ke men MFK no ke sa di nos ku ta aki for ku no ta MFK. Ba dale e klabu riba su kabes. Ke men e pregunta si ta forma ku MFK òf no ta den man di oposishon. MFK fiha su posishon kaba, ke no ke forma ku nu hende, anto si no e 12 e ora e ta bafe su nubia, mi ta supone ke ta bay lò, mi ta bay primiti ñen kos. Ke menti e aklaratoria aki ta e miñó ku mi a tende te ainda di parti di oposishon. Pasobra un ta Pero e nos. realidat tòg. E ta E ta gewoon e realidat. oyente, e oyente ku ta skucha, no, ku ke bai vota MFK, e mester realisá su mes ku ta MFK. a bisa ku no ke traha ku niun hende. Un ta e aweró tin ku bin kulpa tur otro hende ku nan ta bisa tende ami si ke un partido demokrátiko, ami ta haña ku un minister mester bini e mester bini Staten ora yam'é, nos ta haña ku mester tin rueda di prensa, nos ta traha riba inklushon, kumbre nashonal, nos ke konseho di bario ku bo ta konsultá bario, men un bario mene sharo, Ta kue komo e abra boso tayer a mitad di un kombersashon. Bo mester a papia ku nan riba hotel den nan bario, tapa nan bista ku flat, kue e laguna, entreg'é pa zeiljachten, anto e piskadó ku tabata kue mas bangu, por kue mas bangu mas, ta gewoon bo ta kue hasié. MFK a bai elekshon bia pasá ku ocho seis kuater, bisando sobrá di sinku nuebe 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 ku nan no ta konta. Ta nan a hacié, Nelson. Bo a bisa mi cu mi no ta habitante di Banda Bou, mi no ta ocho seis cuater, mi no ta conta. Ami ta shete seis shete. Pero ta cinco nuebe nuebe ta e totalidad. Ya? Ke men, ora cu bo cue bon, bo un partido cu tin un campaña, nan no ta nos. Ke men, ba exclui hende. Ocho seis cuater Tur sobrá di sinku nuebe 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 ta fo, shete seis tres, shete seis shete, shete tres shete, tur ta fo, ya. Awor aki abo a bisa ku bo no ke nashonal, bo a saka nashonal afó, ya. Bo no ta traha ku par. Ke men, ami ta bisa tin nan e pregunta mester ta tòg, a eskluí tur partido. Awor, si e pregunta e tin nan, MFK a bisa, no, nos ke traha ku bosan, nos ta bai den demokrasia, señor Pisas ta keda prome minister, den gabinete Pisas tres, Silvani ta keda minister di finansa. No. Loke ami ta bisando ta, pa mi ta imposibel. Pa mi ta imposibel, imposibel, pero e komunidat ei for ke sa asi, no? Sin mas prome Tin ke bai tómbola. Promé portofeuille ku nos, kartera ku nos ta pone riba mesa, ta esun di finansas. Pasobra e spektakel i destrukshon di pais ku tin awor aki den e kartera di finansas, nos no por akseptá ku un un kos ta sigui asina. Pa mi ta hopi kla. Pueblo no ta mir'é kisas, ami ku tin trinta aña ta lesa presupuesto di pais, Mi ta mira ku mi pais ta bayendo finansieramente down the drain, ku tin un mal maneho. Mi si ta lesa rapòrt di Kontroloria General ku a bisa ku tin mas ku sinku shen miyon di gastunan ku no a keda responsabilisá. Mi ta mira ku despues di e sinku shen miyon ei ku no a keda responsabilisá, Ainda ta bin ku un bòshi supsidio ku bo no ta bai parlamento pidi pèrmit pa bo duna nan, ni duna kriteria ni nada, ke men esei ta un kos inakseptabel i un kos ku den kalki gobièrnu pa nos partisipá. E por ta un gobièrnu sin MFK. E kalki gobièrnu ku nos partisipá, nos ta pidi nulmeting di tur portefeuille. Promé kos ku nos ta pidi ta, anto abo konosé e palabra, Nelson, staat van affectatie di tur departamento. Esei oyente ta ku bo ta haña un bista presis kuantu sèn di e presupuesto di e pais a wòrdu gastá, na kiko el a wòrdu gastá, kiko a sobra pa sobrá di aña. Ke men, nos no ta hasi wega bou banda di gobernashon, nos ta un partido hopi serio, nos por komprondé ku den demokrasia bo tin ku laga pueblo skohe, pasobra t'esei ta demokrasia, pero nos kondishonnan ta riba mesa, anto mi ta kere nan ta papia palabra kla. Nan ta bisa na spañó, Mas claro no canta un gallo, e di dos ta a buen entendedor pocas palabras bastan. Pasobra bo ta bisando, bo no ta papia di nomber di partido cu ta MFK, cu ta par, no. Esaki ta e reglanan di wega, esaki locual nos ta bay haci, anto nos por bay mey Den kalke akshon, si kumpli ku e rekisitonan aki, ku ta rekisitonan no polítiko so, ta básiko den un estado di derecho, nulmeting, pèrmit, rèspèt pa demokrasia, ke men di si un grupo ku no kumpli ku nan, e ta práktikamente. terorisando bo régimen demokrátiko, e ta peligroso. Pasobra e ta violá regla, e no ta traha transparente, ta e mínimo ku bo por eksigí di un demokrasia ta esei. Korekto, ta p'esei nos ta bin tambe ku un kámara pa bringa kontra korupshon di integridat ku tin komo tarea di konsientisá nos hendenan kiko ta korupshon. Hopi hende simpelmente no sa, nan no sa ku por ehemplo si bo ta kana riba kaya nan bin bende bo un perfume barata ku bo no por kumpr'é pasobra bo no sa ku ta hòrtá e ta òf ta ku un marka falsu ke men e kos ei kaba ta korupshon. Bo regalá un ámtenar un bòter perfume pa e kabe atendé bo petishon ta korupshon. Hopi hende no ta realisá ke men bo mester bin ku un trayekto di konsientisashon. Tambe e Kámara di Integridat por hasi investigashon plus e por hasi keho na Ministerio Públiko pasobra ta hopi keho tin riba integridat di e gobièrnu aki. Por ehemplo, e asuntu di 3000 miyon mes ku a regalá gran parti na komersiante ta un punto ku te ainda nos ta wara riba e resultado di e investigashon di hechos, e feitenonderzoek, ku Ministerio Públiko a bisa ke ta hasi. Pero te awe Nos no a haña e resultado. Mesun kos ta konta pa Enia. Te awe nos ta warda, pero nos si tin ku bai paga na aña 2027, nos ta kuminsá paga huntu mas ku un miar, ya, pasobra nos ta bai paga 45 miyon pa aña na un sèn ku ta nos tabata responsabel p'e, pasobra ta Enia ta responsabel p'e. Anto tòg nos tin ku pag'é, pero Nada dje kosnan hopi hende ta mira. Te awe tin peliger pa penshunnan di e hendenan di gobièrnu ku ta kobra nan penshun na APC pasobra e duurtetoeslag ku ta e parti den nan penshun garantisá pa gobièrnu pa nan tin un penshun tòg na drechi. Gewoon gobièrnu a bai di akuerdo ku ta kòrta 10% den dje, maske ku a papia kuater aña largu ku e gobièrnu aki ke kos ei Mester sali fe dje landspakket, te ainda e no a sak'é, ke men tur e penshunnan na ta na peliger. Kiko e gobièrnu ki a hasi pa onderstand e kuater añanan aki? Kiko e gobièrnu ki a hasi pa kuminsá subi AOV paulatinamente den kuater añanan aki? Nada tòg? Ta último momento awor aki ta kuminsá organisá kos pende grandi, ta kuminsá bisa ku tin ku bai subi AOV, pero bo tin kuater aña ful sintá, kuater aña di ultrahá un CMC, bo ta regalá komersiantenan mas ku 3000 miyon, pero bo no ta bisa e lokal ta muchu peso riba CMC, laga nos bisa di e seishe miyon mi ta tuma mitar pa mi komo gobièrnu. Bo no ta solushoná e problema, pero abo ku mi Nelson no por haña un dòkter di wowo. Mi konosé pashènt di prostat ku mester urólogo mas ku seis luna wardando riba un sita. Hendenan ta wardando riba neurólogo. Gewoon nos spesialistanan ta bayendo pasobra minister di Finansia a kòrta den nan salario, a indik'é kon por drecha e kos ei, e ta ninga di drech'é. E ta laga nan sigui bai. E ta humiyá spesialista riba Facebook ku ta sali bisa manera Dòkter Koeiers ku e ta bai fe Kòrsou ku ta su tera, pasobra e humiyashon ku el a haña i su famia a haña, e no por aksept'é. Ta humiyá un señora di landsontvanger, señora Isenia. Ta humiyá un señor trona tambe di di belasting, señora Isenia ta di inspectie. Ta humiyá un Gisette Seferina, un mucha pueblo ta studia nos úniko úniko entomólogo, hende ku ta traha ku insekto, ku plaganan, plaga raton, plaga djaka. Bo tin'é na kas pero ta tin tres rapòrt Nelson, no un, no dos, tres rapòrt den kua e señor aki ta haña rason, bo no ta pone na trabou. Bo ta lastra un señora ròg. Ora ku SOAB bisa ku e señora a gasta tur sèn responsabel i a duna kuenta i rason di e supsidio ku el a haña, bo ta bolbe sali lastr'é. Ora ku Rekenkamer Sali i bisa ta gasta 500 miyon sin responsabilisá. Bo ta lanta bo ke pa nan kambia nan rapòrt. Ke men asina mi por keda menshoná un kos tras di otro, Nelson. Anto esei ta un gobernashon ku hamas i nunka ami lo sostené. Si un un hende di kua partido ke ta, kua partido ke ta, e por ta un hende di manpen. Si un minister no ta kontestá karta, si un minister no ta bin parlamento, si un minister ta hinsa su bela bai afó sin informá parlamento, e no por konta ku nos sosten. E no por konta kuné. Pasobra si nos ke òrdu bèk den e pais, bo tin ku eksigí e órden dor di ehersé bo trabou manera mester ta. Ta p'esei mi ta spera tambe ku pueblo por sostené nos, sostené mi tambe en partikular, pasobra mi ta kere ku e órden pa e bin bèk den e komunidat, e órden ei mester kuminsá den Staten di e pais aki. Susi, nos a yega na final. E resumo ku bo a hasi awe ta ekselente. Bo a enumerá e puntonan fo'i kabes pasobra nan ta biba den bo kurason, den bo spiritu demokratiko. Un dia esaki nos ta bai tin un entrevista, un kombersashon ku Gilbert Ricardo. Gilbert Ricardo ta lider di Mihó Kòrsou. Dun'é espasio pa ekspresá su mes, el a logra haña firmanan, e tin su ideanan, su konseptonan i den demokrasia tur hende tin derechi di transparensia. Nos a bai tin un kombersashon kuné. Nos a papia algun dia pasá riba diferente tema. E tabata den debate ayer. E tin e ánimo, el a sali for sektor privá pa e partisipá den elekshon. Nos ta ban skucha un ratu. Mi ta aplaudí kon bo a enumerá tur e puntonan to ke forsa ku bo a hasi awe. Mi a sinti bo awe grandi, mi a sinti bo awe ya kaba gobernando, mi a sinti bo ya dirigiendo parlamento. Hala atencion, punto di orden, kita palabra, primi boton p'e microfono, yama minister, bin contesta. Paralisi, m'a sintié ta bin caba, anto e airu aki ta na mi animo y energia pa mi continua den hornada y no dal ni un solo paso atras. Danki señora, nos ta. Ta cos serio, pero hopi serio, no? Nos ta sigui den contacto, mi ta sigui cu mi analisisnan, djaluna pasa bierne, djasabra mi tin un analisis, lo mi sigui na radio directamente cu analisis, nos ta wak con nos por sigui promove debatenan, nos ta ey. Éxito, saludo y cuminda mi amigo Cal Camelia. Masha danki, lo mi kumind'é. Oyente, danki pa risibí nos den bo kas, pa skucha nos un ratu. Nelson tambe, danki pa e entrevista. Ok, tur kos bon. God bless. Danki. God bless. Ayo. Ayo.